Hello and welcome to Confetti, a poetry reading. Bonjour et bienvenue à Confetti, une lecture de poésie. The reading will alternate between English and French. With one exception, the poems are different in the two languages. La lecture va alterner entre anglais et français. À une exception près, les poèmes sont différents dans les deux langues. I will start this poetry reading with a poem called A Prelude to Pollen. It's a poem in which I poke fun at myself. A Prelude to Pollen. Hollow, the bastion of the garden awaits the hoe. The hose's murky gurgle and a spate of seeds and bulbs, aided by unscrupulous winds. A prelude to pollen, abundant pollen that would cling to my toes come end of June, sticky and yellow. Now, simply a curtain surmised among yet to be measured rhizomes and fumes. A coalescing weight that hangs on to a barely discernible crown as I lay claim to my throne. I, the Queen of Mulch. Insomnie légère. Un été de feuilles carbonisées et de grêle. Le mouvement d'horlogerie de la pluie invisible s'est calmé comme un grillon accablé par la chaleur. Cela peut être un signe caché du solstice, insomnie légère, quand vous vous laissez emporter sans effort dans le lendemain. À peine minuit passé, je suis accueillie par la folie des oiseaux qui veulent démanteler les portes de l'aube avec des trilles. Un ad hoc a cappella, cessons à traduire un mot, si seulement on connaissait le chiffre de cette dispersion qu'il déverse sur la terre brûlée, la clé secrète de l'insomnie. Alone at La Guardia. Memory, pixelated by the simple anchor of a dream. Writing in airports, nothing matters except being able to cast silence as a space where waves usher in boundaries of sand dollars following the moon. Alone at La Guardia as the day dawns, seeds of light, grains of serenity, traveling at the speed of a maple akin, at the speed of an aircraft wing. Alone at crossroads and airports, at a crowded fissure on the face of the earth. Nothing else, if not forgotten, I will be forgiven. After a day in Connecticut, waves whistling past the sandbar, the non-existing house on the beach, glued to my memory. Aveugle. J'observe les manigances de l'air qui suspend dans un cube amer des sphères, des cônes, de sapins et de chimères. Angle diagonal, arrêt de pluie, et le petit enfer de la réalité qui ne veut pas se laisser prendre à aucun prix dans le sortilège des carrés. Emboîtant chaque facette, rhombe ou douleur, la plage se défait de sa sauvagerie et de bouteilles vertes
qui jette dans le sable, l'aveugle et insouciant message des naufragés. The next poem that I will read is a series of 5 short poems that can very well fit within the space of a Twitter message. It's called 5 Twitter Poems, # Ramparts of Words. 1. Petals in rings of light. Your garrulous whispers divide the darkness into ramparts of words. Night. The restlessness of a rose. 2. A street of lost footfalls, the street that I walk up every day, each step measured by a second in someone's life. A darkening. 3. Time, an echo, zip tight by dreams. 4. A colored coffee cup simmers hot, its fumes a sea star in the making. Waves. 5. A watchmaker's shell holds up the second whose spiral winds up. Spring. A scattering. A voice that keeps praying behind black mirrors. Rempart à mon. 1. Pétale dans des anneaux de lumière, tes murmures bavards séparent l'obscurité dans des remparts à mon. Nuit. L'impatience d'une rose. 2. Une ruelle de pas perdus, la rue que j'arpente chaque jour. Chaque pas, la mesure d'une seconde de vie. Un obscurcissement. 3. Le temps, un écho zippé par tes rêves. 4. Une tasse de café dont s'échappent des vapeurs. Une toile de mer qui me hante. Des vagues. 5. La coquille d'un horloger soutient une seconde en spirale. Printemps. Un sémage. Une voix qui prie. Derrière un miroir noir. The next poem is called Baskets of Silence, A Doll's Parachute. Petals arching under a basket of silence, chock full of air veneers, and a doll's parachute. Air made into the secrecy of mists. Hues tattered, and the foghorn of a vine tendril breaking up the surface of our talk. An inconsequential wingtip, the shredded vignette of a bird in flight. Where did this thought run its course? Retour. À la fin de la bataille, tout était perdu. Vaincu, flanqué par terre, couverte de plaies qui saignaient, nez brisé et langue coupée, je respirais avec peine. Princesse inguénie, princesse de pacotille, éclaboussée par la boue des métaphores. J'étais contente. J'avais survécu. Naufragée après d'âpres tempêtes sur une plage mystérieuse, je me dressais à genoux sur un nouveau continent.
une terre neuve, vaste et silencieuse, dans laquelle le mutisme des arbres était mon compagnon, une contrée peuplée d'Inukshuk, petits bonshommes en calcaire qui me servaient de courtier. Un totem blanc, érigé en voyelle, s'élançait entre neige et pétales. Fatigué, je choisis un abri pour la nuit. À peu près endormi, je me suis évanoui de nouveau, sans avoir pu saisir le rêve qui me guettait. Un rêve de palais. Versailles. Stern Radio Building. Walls. Brick over brick, layered in gusts of light. Doors askance, a wax monument to the hour. On window panes, glass shards cut out jittery clouds. I have stepped inside its rooms, bided my times on its terms, listened to strange laws of symmetry under its roof, as if an occult point of fugue, narrowed down by rubble, floated towards the equinox. On a cornice of mildew, the ear strains to distinguish the laughter and the music trapped in odors of burnt wire. Muffled voices sift down from the ceilings. All is oval in the building's lifted top, doggedly challenging the sky. The seconds melt, fluid, tracing a flight of birds over sunken sundials. Marécage à Bruges. Le jour, une paroi en fer sur laquelle jaillissent les traces des rivières, à peine abouties dans les sentiers de l'aube. Le lever du soleil n'est que le revers d'un talon, une petite monnaie perforée d'un trou octogonal, traversée par la lumière chétive d'une nouvelle jouissance de fontaine ou de la pluie. Qui s'en souvient d'une journée maussade sous l'osseau central des grises et incessantes louanges des eaux à Bruges? Qui s'en souvient des balades sans aucun but, si ce ne fut que celui de naviguer des sournois canons à travers l'éclat d'un ciel orageux? Ce besoin de définir Bruges tout en me définissant moi-même est-il la preuve d'une malsaine sincérité? Je veux par contre rester en ombre, bien caché par mes émotions, par le miroir imparfait d'une lumière humide qui s'efface, sans même un dernier regard, vers les ponts de Bruges où je m'amarre. The Music Pavilion. Motto: I am the bird catcher. Mozart, the magic flute. Inside the music pavilion, my name reinvented out of eggshells and snakeskin, a trammel of sunrise inside a narrow cage. Papageno. Always pursuing some bird or another, defiant and clumsy, insanely happy to be sucking in the crisp air of the mountains, mellowed by distance and the feigned lake lunacy. Although the bird in question, blind, with a high-pitched peep, is nowhere to be found, it seems to dodge my traps. Papageno, it cries in a faint voice, a voice that swims towards the threshold of hearing, spiraling down. A silver wailing
that belies the mood of the morning, the orderly mood of chairs, the quietude of that one split second when a sketchbook hovers in between songs and reality. And the bird cries again, Papageno. Hiatus. Le bras de la pendule s'étend d'une rive du désir au suivant abri qui est l'envie de ta sagesse. Une capsule faite de bruyère et de ronces brouille le mouvement du pollen et des pépins emportés par les maelstroms du nord sur des parachutes d'ailes de guêpes. L'espace près du terminus des sentiments, au parfum d'un vieil herbier, tient en tenaille des farfadets d'ambre, pris au va-et-vient de l'air. Je me porte témoin du hiatus que le bras de pendule inflige à son balancement dans le continuum des heures inconnues, ce conte d'insectes est dormant lui.